Happy New Year. Halleluiah. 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 Hun kipatna dingin Lai Siangtho ung sim ningin, tua khit ciang hun apna nin worship ten ung zom suak pah ding hi cih a kizasak hi ni. Tukum i thubulphuh dia i zat Lai Siangtho mun sim ning. Late nambat 1, tang 2na, ama nopsakna pen Topa thu sung bek mah hi a, sun le zan in ama thu a ngaihsunsun mi ahi hi. Tua ciang Late nambat 117na bup zong sim lai ni. Minam khempeuhte aw, Topa phat un. Mi khempeuhte aw, amah phat un. Bang hang hiam cih leh eite a hong itna lian mahmah a, Topa thutakna a tawntungin kip ngitnget hi. Topa phat un. Hun apna nei ni. Vangliatna minthanna tawh kidim kong biak uh Topa Pasian, nangmah in 2025 kum Topa Pasian cidam ludam takin ung gualzawhpih in, Topa Pasian tu-in nih guk Topa Pasian kal masa mimal hizah bangin Topa Pasian nangmah mah lungdam ko khawm thei ding le nangmah phat khawm thei dingin hih lai mun puak na hih manin nangmah tungah lungdam ung ko ung. Vanglian Topa Pasian, nangmah in hih hun sungah nangma deihna, ko mihingte deihna bang hi loin nangma deihna banga nung kalsuan, nung makaih zawk dih deihin Jesu Khazih min siangtho suanun ka hun ka vai khempeuh kong ap uh hi, kong biak Topa Pasian aw. Khai lei vekpi-in ding to pah ni guai. 2025 adingin ah Sunday a masa pen cidam ludam a hong dawnsak Topa min phat masa hang. Amen. Amen. Tua Topa tungah i lungdamna in a thumvei Halleluiah ci-in a thumvei kituaktan awng ziahziah ni le. Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Amen. Amen. Tuni-in ah 2025 sungah i hamsatna, lungkhamna, beidong i kisak nam kha ding hi. Ahi zongin ah tuni-in ah 2026 ah a zah tampi tawh Topa'n thupha hong pia ding hi. Amen. Amen. I um hia? Tuni dam lo mite zong Topa'n damna hong pia ding hi. Lungsim kihen mite zong Topa in ah i lungsimte hong phelhkhiatsak ding hi. Amen. Amen. Tua Topa khatvei khutbetna tawh pahtawi khawm ziahziah lai hi. Halleluiah. Van gik pua mite ka kiangah hong pai, tawldamna hong pia ding a ci. Siavuante hi lo a, Topate Topa, siavuante siavuanpa, kumpite kumpipa, na khempeuh tungah thuneipa hi hi. Amen. Tua Topa min phat khawm ziahziah ding hi hang. A sia thei lo Topa thuciamna. A sia thei lo Topa thuciamna ka muang. Ukkhia man a launa huih bang hong nun hang. Nuntakna a pha a thuciamna pha ka muang ding hi. Muang in, um ni, hong kum Topa kammal i letsakna in khatvei khut beng ziahziah ni. Halleluiah, halleluiah. Hong pai un, sut dih ni ci-in ah Topa min kizomin phat ziahziah lai ni. Ka gen ding thu hoih, ka gen ding thu hoih thei ing. Ka sak ding la ngai thei ing. Bang thu bang la hiam ci-in hong kidot leh, lei le van a mangthang zong ka kammal mangthang lo ding, ci-in hong genpa Jesu thu hi ve. Hong pai un, hong pai un, sut dih ni. Hong pai un, zai dih ni. Sisan manpha zai lapi, gualzawhna lapi awi ni. Jesu in Topa hi, kumpi le kumpi hi. Tanbakte pi ding om lo, vanglian i Pa mah hoih bel hi. Cinate na damsak, cinate na damsak a, misite zong thosak hi. Muan nei dingte thuman lam hilh hi. Mittawte khua musak, mittawte khua musak hi. Khebaite zong diangsak hi. Nang zong na ut leh kong hong kihon lai. Hong pai un, sut dih ni. Hong pai un, zai dih ni. Sisan manpha zai lapi, gualzawhna lapi awi ni. Jesu in Topa hi, kumpite kumpi hi. Tanbakte pi ding om lo, vanglian i Pa mah hoih. Ka gen ding thu hoih nei ing. Ka gen ding thu hoih nei ing. Ka sak ding la ngai thei ing. Bang thu bang la hiam ci-in hong kidot leh, lei le van a mangthang zong ka kammal mangthang lo ding, ci-in hong genpa Jesu thu hi ve. Amen. Halleluiah. Hong pai un, sut dih ni. Hong pai un, zai dih ni. Sisan manpha zai lapi, gualzawhna lapi awi ni. Jesu in Topa hi, kumpite kumpi hi. Tanbangte pi ding om lo, vanglian i Pa mah hoih. Cinate na damsak a, cinate na damsak a, misite zong thosak hi. Mawhnei mite zong thuman lam hilh hi. Mittawte khua musak in, mittawte khua musak hi. Khelbaite zong diangsak hi. Nang zong na ut leh kong hong kihon lai. Amen. Hong pai un, sut dih ni. Hong pai un, zai dih ni. Sisan manpha zai lapi, gualzawhna lapi awi ni. Jesu in Topa hi, kumpite kumpi hi. Tanbangte pi ding om lo, vanglian i Pa mah hoih bel hi. Han kong cingten cing zo lo, han suangpiten tal zo lo. Zingsang khat ei a ding hong tho. Ama min tawh cina dam, ama min tawh cina dam. Tua min mah tawh dawite zo, thawhkik vangliatna ei hong. Amen. Halleluiah. Hey, hey. Hong pai un, sut dih ni. Hong pai un, zai dih ni. Sisan manpha zai lapi, gualzawhna lapi awi ni. Jesu Topa hi. Jesu in Topa hi. Kumpite kumpi hi. Tanbangte pi ding om lo, vanglian i Pa mah hoih bel hi. Han kong cingten cing zo lo, han kong cingten cing zo lo, han suangpiten tal zo lo, tal zo lo. Lamdang zingsang khat ei a ding hong tho. Ama min tawh cina dam, halleluiah. Ama min tawh cina dam. Tua min mah tawh dawite zo, thawhkik vangliatna ei hong nusia. Amen. Hong pai un, sut dih ni. Hong pai un, zai dih ni. Sisan Mizan manpha zai napi, gualzawhna napi awi ni. Jesu in Topa hi, kumpite kumpi hi, lamdangte pi ding om lo, vanglian i Pa mah hong pai un sut dih ni. Hong pai un sut dih ni, hong pai un zai dih ni. Sisan manpha zai napi, gualzawhna napi awi ni. Jesu in Topa hi, kumpite kumpi hi, lamdangte pi ding om lo, vanglian i Pa mah hoih. Topa hoih hi, Topa lian hi. Topa hoih hi, Topa lian hi, lungkham hun hi, hu, hu, a. Amah kiangah a bel mite. Amah kiangah a bel mite, aman limtak hong kem hi. Amen. Hong phat ning maw Topa, hong phat ning, na vangliatna lamdang si. Halleluiah, thukin zai hi ve, lamdang nung itna ka bel suangpi To Jesu. Lungsim tamkham, lungsim tamkham, lamet beite, meigong taka gentheite. Leivui pan hong lamto a, leivui panin hong lamto. Jesu hong itna bek hi, amen. Bek hi. Hong phat ning Topa. Hong phat ning maw Topa, hong phat ning, na vangliatna lamdang si. Halleluiah, thukin zai ve, lamdang nung itna ka bel suangpi To Jesu. Kha Siangtho, Kha Siangtho hi, mingvaksak a, itna khut tawh hong len a, kei nungsap le kong dawng ding. Ka thusimte kong hilh ding ci. Amen. Oh. Hong phat ning maw Topa, hong phat ning, na vangliatna lamdang si. Halleluiah, thukin zai hi ve, lamdang nung itna ka bel suangpi To Jesu. Lungsim tamkham lamet beite. Lungsim tamkham lamet bei. Tuni-in ah beidong a kisate adingin ah i Topa nungta hi. Amah ei lam hong pang hi. Halleluiah. Hong lamto a, Jesu hong itna bek hi. Hong phat ning maw Topa, hong phat ning, na vangliatna lamdang si. Halleluiah, thukin zai hi ve, lamdang nung itna ka bel suangpi To. Kha Siangtho in hong vaksak a. Kha Siangtho in hong vaksak a. Itna khut tawh hong len. Hong len a. Kei nungsap le kong dawng ding. Kong dawng ding. Ka thusimte kong hilh ding ci hi Topa in, amen. Oh, hong phat ning ei Topa. Hong phat ning maw Topa, hong phat ning, na vangliatna lamdang si. Halleluiah, thukin zai hi ve, lamdang nung itna ka bel suangpi To. Kha Siangtho in hong vaksak a. Kha Siangtho in hong vaksak a, itna khut tawh hong len a. Kei nungsap le kong dawng ding a, ka thusim kong hilh ding ci. ci, Halleluiah thukin zai ve. Lamdang nung in ah ka bel suangpi To Jesu. Hong phat ning ei Topa. Hong phat ning maw Topa, hong phat ning. Na vangliatna lamdang ci, Halleluiah thukin zai ve. Lamdang nung in ah ka bel suangpi To Jesu. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah khatvei hih munah eite hong huhpa, huhpa Kha Siangtho, hih munah Topa kei ka um hi. Topa kei tungah na deih bangin nang sem in. Ka hamsatna khempeuh, ka hihna khempeuh tawh Topa nangma khia phung zuan ci-in ah i Topa khia phung zuan khawm ding hi hang. Amah eite hong huh nuam in ah, hong huh dingin ah a baihsan i Topa Kha Siangtho hi. Halleluiah. Hih munah Kha Siangtho hong kumsuk in. Hih munah Kha Siangtho hong lawng in. Hih munah Kha Siangtho na hong sem in. Hih munah na vangliatna hong lak aw. Hih munah dahna khitui hong nulsak in. Hih munah lungsim nopna hong guan in. Hih munah na thumanna hong lak in. Hih munah na itna hong tuam aw. Kha Siangtho aw, nang tawh lo in bangmah i thei keng e. Kha Siangtho, Kha Siangtho aw, nang tawh lo in bangmah piang thei kei hi. Hih munah, hih munah dam lo mite hong damsak in. Hih munah thanem mite hong hatsak in. Hih munah na thuneihna hong langsak in. Hih munah lamna dong Kha Siangtho, Kha Siangtho muang e. Kha Siangtho aw, nang tawh lo in bangmah i thei keng e. Kha Siangtho, Kha Siangtho aw, nang tawh lo in bangmah piang thei kei e. Topa, Topa, kong thu hong ngai in. Midangte kiang na ban bang Topa kei kheng kei in. Midangte kiang na ban Topa nangmah kong deih bel hi. Kei hong kheng kei. Topa, Topa nang kong kisam uh hi. Topa, Topa, kong thu hong ngai. Midangte kiang na ban bang Topa aw. Midangte kiang na ban bang bangin ah hih lai-ah, oh, na pawlpi tungah hong vak ngiat in Topa. Damlo mite nangman hong veh ngiat in Topa. A thanem a kisate Topa nangman hong hehnem ngiat ta in. Oh, Kha Siangtho aw, nangmah kong muak uh hi. Kei hong khen. Topa, Topa. Topa, Topa, kong thu hong ngai in. Midangte kiang na van bang man kei hong khen. Tua Topa tungah khatvei i vai khempeuh ap kik ding hi hang. Tuni-in Topa i Kha Siangtho eite laizangah hong hum hi. Eite laizangah tuni-in ah, oh, na hamsatnate puakpih ding, na thanemnate zawhpih dingin ah Topa na hopih in. Tuni-in Topa Kha tha bek kisam hi hang. Topa Kha Siangtho in eite na, eite huh dingin ah baihsa in um hi. Tua Kha Siangtho muak khawm ziahziah ding hi hang. I pawlpi masuan khempeuh a ding Kha Siangtho. Oh, nangmah Kha Siangtho in hong makaih in ci ding ah. Oh, Topa ka innkuan sung, ka bangkua sung vuah, ka mimal nuntakna vuah, Kha Siangtho nangmah kong muak uh hi Topa. Halleluiah. Tuni-in damlo mite tungah damna piaksak in Topa. Oh, thanem a kisa mite tungah Topa, nangmah Kha Siangtho in ah hong lawnsak inla Topa, nangmah kiang pan a pai thathang votsak in. Topa nangmah kong ngai uh hi. Nangmah nasepna ka mu nuam uh hi Topa. Oh, Kha Siangtho nangmah muak. Halleluiah. Topa, na tungah lungdam ung ei. Ka thanem hun uh ciangin kote hong huh dingin Topa nangmah na um a, ka lungkiat hun uh ciang Topa nangmah kote lamah nong pang a, kote thathak hong guan kik zel Topa nangmah kong pahtawi uh hi. Ka nat hun uh ciang, ka sat hun uh ciang Topa nangman nong veh zel a, damna nong pia kik zel hi Topa. Na tungah lungdam ung ei Topa. Nong piak thuphate hangin na tungah lungdam ung ei Topa. Oh, nangmah nong piak thuphate hangin na tungah lungdam ngiat ung ei Topa. Ka nat hun uh, ka gentheih hun uh a omte i sang hangin, tuate sangin ah Topa ka lungdam hun uh le ka nuam hun uh a tamzaw tham Topa nangman nong pia hi. Nangmah tungah lungdam ung Topa. Halleluiah. Nangmah tungah ka lungkim zawh lohnate uh a um khak leh Topa nangman maisak ngiat ta in. Tua kipanin ah Topa nangmah tungah, oh, nangmah nong sep ding ngakin ah, nangmah tungah ka hihna bangbang uh tawh nangmah hong kiphung zuan zo ding thupha hong pia kim ciat ta in. Lungdam ung. Topa lungdam ung. Topa, Topa, kong thu hong ngai ing. Midangte kiang na van bangmah kei hong khen kei in. Nuam ung Topa, kumpite kumpipa, tote Topa, zatote zato mangpa, siahuante siahuanpa, Tuni-in ka belh uh ka biak uh vanglian Pasian nangma min phat in om tawntung ta hen. Aw tuni-in nangma min phatna biakpiakna sungah aw lungsim vangikte Topa nangman vanzangsa in. Topa ka hamsatna khempeuh nangma khe phung hong tuisuaksak in. Nangma nong hopihna le nangma nong lawnna bekin ah Topa kote suahtakna hong pia zo ahih manin tuni-in nangma nong ompihnate hangin na tungah lungdamna thu kong puak uh hi. Ka neih loh hun khempeuh vua zong Kha Siangtho aw hong kithuahpih lai ta in. Ka hun uh a cian lai khempeuh Jesu Khrist min tawh thu ngenin na khut sungah kong ap kik uh Pa Pasian aw. Amen. I ken sumpite apna nei ning. Lai Siangtho mun khat in sim ning. Thuhilhkikna a lian 11, a neu 11 le 12. Topa na Pasian un ama min um nading munin a teelna munah note kong sawl khempeuh na paipih ding uh hi. Na meihal biaknate uh le na biakpiaknate uh note in na piak uh sawma khatte, sawma khat le na piakthuahte uh le Topa tungah na ciam uh na thuciam piaknate uh na paipih ding uh hi. Sumpi apna nei ni. Vanglian Topa Pasian, lungdam ung ei Topa, tuni-in ah Pa Pasian, nangma hehpihna nong musak a, nangma biakpiaknate nuamtakin ah zang thei ding, zang thei ka hih manun ah na tungah lungdam ung Topa. Tuni-in nangma kiang pana hong luang Topa, sepna bawlna pan Pa Pasian, ka ngah uh sawma khatte zong citpiaknate le khutphamte a kipan anpalte thupha hong piaksak in. Pa Pasian, a lamdangin ah Topa nangma ompihna ngahsak inla, a pungsak thei Topa nangmah na hih manin ah Topa, a piakhia khut le bante tungah thuhkikna Pasian in hong khangsak a, hong pungsak a, thupha tawh nong kalsuanpih ding lunggulhin Jesu Khrist min suangin hih van le na le sum le paite na khut siangtho sungah apin thu kong ngen uh Pa Pasian aw. Amen. Khai le guai, phatna le biakpiakna hong makaihsak a tate tungah nakpi takin lungdam ei. Nuam i sa hia le Pasian min phatna sungah nuam ei mate. Ina sumpi ngapsak Pu Thang zong Topan thupha hong piaksak ta hen. Hun ukpan denin ka genkhol man kei hong gensang ciah ih manin ah, bulletin ah om lo a uam thungetna khit ciangin ah group song nucinte tung pan cih leh, nekkhawm siapa tawh mate nekkhawm hawmpih ding upate, min sayan pen upa Viber group ah siapan kha hi cih maw, upaten Viber group na na etsak leu cin cih tua ken behlap pak ning ei. Ina i vei le i takate guai na kilen unla, lawm aw, tuni nang tawh biakpiakna ka piakkhop manin maitang, maitai ngiat ing mate, lawp ngiat in na na kici dih vo. Pasian biakbuk pen mate innkuan vai mahmah nop i sak nading mun mate. Ihmut phiat le zong ka pa inn sung hi kici buang sam ahi te mate. Puam ngeungau lo a Pasian maipha pen maitai siusiau sam a maipha zong ngiat ding hi hang ei. Halleluiah. 2026 pen ah i mapai kum, i daupai kum hi ding mate, nop i sak kum hi ding. Halleluiah. Topan tua ngiat ding mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen aw. In khualzin a Pa Zam Piante nupa zong cidamin Topan mate inn lum puak kik ahih manin nakpi takin lungdam hang ei. Pa Nangte bel hong ciah za nai keng in ah, a min i lawh ciang i lawh khak lo um kha thei ahih man mate khualzin dang i um khak le zong Topan i vaksuk vaktohna, zinsuk zintohna munah Topan mimal kim thupha hong pia ngiat hen la, hong cingkem ngiat ta hen. In tuni maitang thak muak ding um kei mate. Ahi zongin ah, den in ah kilen khin ahih manin i vekin ah ei tek mah a kimuak ding in ah mate, Jesu min tawh a kimuak in ah sim pah ni ei guai. In ah pawlpi lam pan thu pulak ding pen a general meeting, kumcin meeting, kum khat ah khat vei i neih ahi, mai nipi, mai Sani ni maw, maikal Sani ni zingsang nai 10 panin kipan ding hang a, kum khat sung, tu kum sung tawntung pawlpi i kalsuan zia ding, a tomin i telpak dingin ah, camp khawng ahi zongin ah, tentan khawng ahi zong, sport day cihte le activity tuamtuamte mate kikupna um ding ahih manin ah, i off day te zong la in ah i kihel kim zawh nang tuiphumsa mimal kim khat ciat Jesu min tawh a kizawn hi hang. Tua munah zingsang breakfast ne sa in maw, inn panin ah pai in ah pawlpi in sun an meeting kah teng peuhmah a dingin ah sun an kivaihawm ding hi. A lim mahmah kivaihawm ding hi cih maw, tua kipulak nuam hang ei. In ah, hih i meeting pen kum khat ah khat vei i neih ahih mah bangin ah, hong gen kikkik ning in ah, a tam theithei i pai ding mate, lunggulh mahmah hang ei. Khat veivei ciang meeting mi kitawm lot thei mawk ahih manin ah cancel ding a la, off day a la sa tengin la khin in ah, zop ding a la tawm cih dan mate um thei ahih manin ah hehpihna tawh, makaite mai en hi zaw lo in ah Pasian mai tangetna tawh mate i hanciam kim ding cih ken Jesu min tawh hong zawn sawnsawn nuam ing ei. Mimal kim khat ciat Topan thupha hong pia ta hen. Lungdam department dang pan a om leh a zom a ci ni. Department dang pan um lo maw? A om kei leh ken a huam thungetna hong nei ning. Vangliatna, minthanna, ukzawhna tawh kidimin nisim ka nuntakna hong it a hong cingkem makaih tawntung a nungta Topa Pasian, lungdam ung Topa, 2025 kum cidamtakin nong gualzawhpih a, Topa Pasian, 2026 cidamin mualsuak thei bek tham loin, tuni January kha ni 4 ni Topa Pasian, aw, nipi masa ni penpen Topa biakpiakna piakhawm thei dingin mimal hizah nong kaihkhop manin lungdamna thu kong puak uh hi. Topa aw, kote tawh kibangin paikhawm thei lote phawk ung, amna ciat vong kepsakin, dam lote damna thupha hong piaksakin, lungkham singim thanem thazawngkhal na tate amaute kitangsap bangkimah Topa nangman na umpih ta in. Vanglian Pasian, nasepnate hong kihel zo lote hitaleh, khuadanga um, Topa state danga um na tate amna ciat vua nangman nong kepsak ta in. Vanglian Pasian, khualzin na tate adingin zong thu ngen ung. A diakdiakin Topa Pasian aw, Pa Nangte innkuan ahi zongin Sia Khualte innkuan le, aw Topa, Youth Conference a pai ahi Topa Kentucky State ah, aw Topa Pasian aw, sawmno sangsang tuangpite tawh omkhawm inla, cidamin a pai mah bangun Topa cidamtakin inn lam zot kik dong uh Kha Siangtho Pasian na tate tawh omkhawm inla thupha hong piaksak ta in. Amaute vai bangkimah Topa nangman umpih ta in. Tuni nangma biakinn siangtho sungah hong kikhawm thu um mi mimal kim khat ciat ciat thupha hong piaksak in. Gamlapi pek pana hong kikhawm biakpiakna a lui panangte innkuan ahi zongin, a nai a gamla pana hong pai khempeuh Topa nangman thupha hong pia inla, damlote damna tawh lamzuansak in, lungkham singim mite lungnop tawldamna tawh lamzuan kiksak ta in. Nangma hopihna aw nem zasa in lam a zuan kim ciat dingin Topa nangman thupha hong pia ta in. Vanglian Topa Pasian aw, pawlpi sungah Topa ka zak uh mah bangun Topa hong tung ding Saturday ciangin Topa Pasian kum khatin khatvei ta ka neih uh ahi pawlpi maban kikup nading general meeting um ding ahih manin, hih hun sungah zong Topa Pasian a neu pen pan a lian pen dong cidamtakin Topa kimtakin ka pai theih nangun meeting hun sungah Kha Siangtho Pasian in ngumpi a, agenda khempeuh nangman thupha nong piaksak ding lunggulhin na hehpihna kong ngen uh hi. Vanglian Topa, kum khat sung tawntung sep le bawl ding, kalsuan zia ding Topa kikum ding ka hih manun, Topa Pasian, mihingte deihna bang hi zaw het loin Kha Siangtho lamlahna banga nong kithuahpih nong makaih ding lunggulhin na hehpihna ka hong ngen uh hi. Topa aw, tua bek tham loin tulaitakin Topa Pasian, pawlpi sungah upa makai, khangno lam, nupi lam hitaleh, Topa Sunday School sia siamahte hitaleh, Topa panmun nei mimal kim khat ciat, music department te hitaleh, Topa ka bangkim vuah, Topa Pasian, Khazih na min le na gam a dingin ma ka pannate vuah, nangmah khut le khe ah Topa ma pang ka hih manun, ka hihna bangkim ciat vuah na minthan nadingin zang kim ta in. Topa aw, mission a dingin zong thu ngen ung, a kikhahkhia mission te nangman kepsak inla, lawhcinna thupha hong piaksak ta in. Khamangthang tampi tak a man na tate na suaksak ta in. Tua bek tham loin Topa, pawlpi sungah, aw Topa, nangma thu nungta sin na tate hitaleh, aw Topa, leitung pilna siamna sin na tate dingin ah thu ngen ung. Topa Pasian, winter break zong manta a, zing cianga kipan ahi zongin thai cianga kipan sangkahna maban zom kik ding uh ahih manin, Topa, nangmah kiang pana hong pai pilna cimna hong gotsak inla, kum khat sung tawntung a sin laite uh mat hoih pen tawh gualzawhna muh theih nangun tuni na thakin na hehpihna ka hong ngen uh hi. Vanglian Pasian, pawlpi sungah Topa aw, status tawh kisai Topa a sailam siau na tate hitaleh, ka maban bangkim vuah Topa na tate tawh hong omkhawm in, green card siau khin na tate, a siau lai ding na tate hitaleh, gammi suak nai lo na tate, ka maban bangkim vuah na tate tawh hong omkhawm inla, kumpi lam pan thusia thunawngkai um het loin, Topa Pasian, hih gam hih leitang puak khin Pasian in, hih gam hih leitangah suakta tak le nuamtakin na min phatin pahtawi in, ka sepna, ka bawlna, ka heksuk, ka hektohna, vak kuanna ciahna ah na tate tawh hong omkhawm inla thupha hong pia ta in. Vanglian Topa, nasep nei khinsa na tate hangin lungdam ung. Nasep lunggulh lai na tate nasep hoih a neih theih nang thu kong ngen uh hi. Topa Pasian, 2026 kum thak sungah, aw Topa Pasian, na min le na gam a dingin ma ka pannate vuah, a beisa kum sangin tung ding kumah, aw Topa, a thuk zaw, a zai zaw nangma na ka sep zawh kum hong suaksak ta in. Tua bek tham loin ka kisap mahmah uh ahi Topa, pawlpi biakinn dingin thu ngen ung. Topa Pasian, sep theih loh a nei lo Topa nang na hi. Nang nasepna lamdangte hong musak ngiat a, 2026 kum sung teitei ah biakinn thak ka din zawh theih nang tuni na thakin na hehpihna ka hong ngen uh hi. Topa aw, tuni biakpiakna hun sungah zong na tate tawh nong omkhawm a, hih ciang makaih a hong tonpih Topa na hih manin na tungah ka lung uh dam a, ka neih lai uh nangma min phatna lasakna dingte hitaleh, nangma kammal tawh hanthotnate, aw Topa Pasian aw, nekkhawm nekna dingte hitaleh hun gelna khat simah Topa Kha Siangtho in nong kithuahpih nong makaih lai ding lunggulh in, Jesu Khazih min siangtho suangin na hehpihna kong ngen uh hi. A nungta vanglian Topa Pasian aw. Amen. Khai le Pasian min phatna la maw, Nu Cinte innkuan khutbetna tawh muak ziahziah nei guai. Kalsuan simin cih la maw, hymn song tawh. Siam bel siam kei ung inah, naupang teng inah hymn song maw, tua khangthak teng inah hymn song pen kisak khol nawn lo ahih ciangah maw, a sak theih nading ci uh a. Ka vek uh a, ka innkuan uh a, hi thei teng sa nung ei leh. I vek khempeuh a sa ciat ni maw, tua guai, sa khawm ciat ni. Pasian phatna tawh, Pasian phatna la hong sa Nu Cinte innkuan Topan mailam hunah hong zatsak semsem ta hen. Kalsuan siminah, Topan a umumna guahna makaih hen. Ei pawlpi zong mimal kim khat ciat tukum sung Topan i kalsuanna simah hong makaih nangin Topa thupha hong pia ta hen. Tuni tu ciang dong hun hong makaih i biak Topa tung lungdam ko masa hang. Tuna, i pawlpi calendar, pawlpi min tawh i thoh maw tawh calendar te pen, a ngah nai loten a mai-ah kila thei cih kiphawksak hi hang. Tua a mai-ah la man loten Pa Cin te kiangah zong kila thei hi cih kizasak hang ei. Tuna hun zang di siapa, a sam hi ni la a man, a tawp dong maw taw. Nek khawma kipan hun zawh lungdam kohna a vekin tun ong la suak di hi cih khutbetna tawh muak ziahziah ni ei tawh. Lungdam ei guai. Ei bang khawng peuh nung muak leltak mawk uh. Na muak uh i biakpa Pasian in a vangliatna, ukzawhna, minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. Tuni-in ah hih lai mun ah kikhawm mimal khat ciat Topa in ah i lunggulhna om bangin ah inn lam a zuan kik dingin ah thupha hong pia kim ciat ta hen. Online a ngen khempeuh zong tua bangmah hi ta hen. Lungdam hangin ah i vekpi in ding to ni in ah Topa kammal Lai Siangtho mun nih khawng sim ni in ah, a masa in ah Piancilna hehpihna tawh, Piancilna a lian 30 a neu 13 hi mate. Sim maw le, one, two, three. Kei lungdam ing, bang hang hiam cih leh numei dangte in kei a lungdam hong ci ding uh hi, a ci hi. Tua ahih ciangin ama min Asher a phuak hi. Late nambat 1 a vekpi in sim ni maw? Mi nuamsa i cihte pen migilote thu a zui lo mi, mimawhte gamtat bangin a gamta lo mi, mi a thusim lote tawh a kipel lo mi ahi hi. Ama nopsakna pen Topa thu sung bek mah hi a, sun le zanin ama thu a ngaihsunsun mi ahi hi. Amah pen lui tui luang gei-a a kisuan, ama gah hunin a gah, a teh a vul ngei lo singkung tawh kibang hi. Ama hihna khempeuh ah ama pai mahmah hi. Migilote ahih leh tua bang hi lo uh a, huih in a letkhiat anvai tawh kibang lel uh hi. Tua ahih ciangin migilote in thukhenna thuak zo lo ding uh a, mimawhte pen midikte pawl sungah kihel thei lo ding uh hi. Bang hang hiam cih leh Topa in midikte lamlakin hu tawntung a, migilote ahih leh siamaimang ding uh hi. Lungdam ei, lei vekpi in tu kik ni ei. Khai le guai, lungdam hang ei. Tuni 2026 kum a dingin ah Nipi ni masa penpen hun nuam hong zangsak ahi i biakpa Pasian in ah vangliatna, ukzawhna, minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. Hehpihna tawh media ten tua Late nambat 1 tang 1na ZSV pan maw, nong na suaksak vo maw? Late nambat 1 tang 1na maw? Ya, projector den ciang. Ina tuni i thulu dingin ah ka deih bang hiam cih leh, mi nuamsa ahih kei leh, mi hampha ahih kei leh, thupha ngah mi cih tua in, ei lai in ah ZIV um, ZSV um in ah, TDB um, tua tengah nam khat ta zang e, mi nuamsa, mi hampha, thupha ngah mi cih tua na kiat ai mah a thum mah in ah hong gen pah ning in ah, zo a kibang hi lel maw a khiatna. Ahi hang hih sungah a diakdiak tukum 2026 kum ah bang hangin ah Topa thu lungngaih kum ci-in ah thulu teel i hiam cih tak ciangin ah leitungah a nuamsa nuam lo ki-um lo maw? Tua ciang A hampha nuam lo, a mi hampha a suak nuam lo kuamah ki-om lo e. Tua ciang thupha ngah nuam lo kuamah ki-om vet lo ahih cianga, tua ahih manin tuni-in ah thupha i ngah theih nadingin ah bang kisam hiam cih Lai Siangtho sung i et tak ciangin ah, tampi tak zong om in cin, a thupha cih zong Lai Siangtho sungah a kibang lo tampi tak thupha mah ahih cianga, ahi hang tuni-in ah Topa thu lungngaih-ngaihna tungtawna a kingah mi nuamsa, mi hampha, thupha ngah mi hih ding i deih man ahi hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Pawlpi mi khempeuh Topa thu lungngaih ngahna tungtawnin ah mi nuamsa, mi hampha, thupha ngah mi ahi dingin ah Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen. Tua hi leh leitungah mi nuamsa, mi hampha, thupha ngah mi cih tak ciangin ah pawlkhatte hau mahmah, sum le pai hau mahmah napi-in ah hampha i sak vet loh lel mi tampi tak om thei hi ei. Ahi na. Tua ciang pawlkhatte pil pia pil, degree bang a thuapthuap a ngah, doctor bang thuap tampi ngah ci ni. Pil mahmah napi-in ahi hang a mi nuamsa ahi khol lo, thupha ngah a mite muh khol loh zong ki-um thei mawk e. Tua ciang a zong hau khol lo, pil khol lo lel mah napi-in ah, hih tenkuan ahi zongin ah, hih nu hih pa ahi zongin ah, thupha ngah si e, hampha si e i cih zong mi om thei lel hi ei. Tua ciang lam khat panin ah, zong hau mahmah, zong pil mahmah, hih tenkuan in thupha ngah sam ei i cih zong om veve maw. In tua hi in, leitungah mi nuamsa, thupha ngah mi, mi hampha i suah theih nadingin ah, nambat khatna, bangci hiam cih leh, pilna, hauhna, zawnna, tuate tungah kinga masa het lo hi cih pen tua gen nuam hang ei guai. Tua ahih manin bang tungah kinga zaw hiam cih tak ciangin ah, mi nuamsa, mi hampha, thupha ngah mi i theih nadingin ah, a mun tawh zong kisai kei. A gam a lei tawh zong a taktakin kisai lo khol lo ei ve. Bang tawh kisai zaw hiam cih tak ciangin ah, a mi mahmah tawh kisai ei ve. Bang hiam cih leh Pasian in ah mi khempeuh a dia a kibang a, deidan nei lo a, a kammal tawh thupha ngah theih nading lampi, tawntung nuntakna ngah ding lampi khempeuh a kammal sungah bukim taka hong piaksa in, tua pen i ngah theih nadinga a mun a mual tawh zong kisai lo, a mi tawh kisai hi zaw hi ci-in ah tua gen nuam hi hang. Topa'n minthanna ngah ta hen. USA i tunna pen Pasian thupha nam khat hi mah hi. Ahi hang USA ngah a mi nuamsa lo, mi hampha lo, thupha ngah kei sam ei cih zong mi tampi tak om veve hi. USA tungah hampha sam ei, thupha ngah sam, nuamsa sam ei, thupha ngah uh ei, hampha uh ei cih zong tampi tak om veve hi. Ahi hang Kawlgamah tuni-in ah, Kawlgamah om in ah, gamzawng pen ah i um hang thupha ngah tak uh ei i cih zong mi tampi tak om veve lel e. Tua hi in Lai Siangtho sungah, tua thuhilhsia sungah, thuhilhkikna sungah bang, hauh nading, thupha pai nading, mi nuamsa suah nading pen a mun a mual tawh kisai lo a, khuapi ah na om uh leh khuapi ah thupha hong pia thei ing. Khuaneu ah na om uh leh zong khuaneu ah thupha hong pia thei ing ci ahih manin ah, a mun a mual tawh kisai zaw lo a, a mi tawh kisai zaw hi cih pen tua i gennop ahi hi. Solomon thu nungteng ka lungngaih ciangin ah, Solomon pen leitungah mihau pen, mipil pen khat ah kiciamteh hi. Ahi hang ka ngaihsut khit ciang Solomon i biakpiakna khempeuh, a biakpiakna nih ve hiam kisang ei hang, a dangteng khempeuh ama i nuntakna ah Pasian, Solomon biakpiakna pen a kisang lo tampi tak om zaw mawk ei ve. Tua hi Solomon pen minthang kei zaw lel in ah, pongman mah in ah, a pa khekhap zui to lel in ah, Pasian David kumpipa i khekhap zui to lel in ah, om lel in, zong minthang se kei in, zong hau se kei in ah, a pa cih bangbang gamta to zaw lel leh ama ding a hoih mahmah khat na hi vawk mawk ve maw cih ka lungsim ah om hi. Tua ahih man tuni nuntakna sungah, ei thupha ngah mi kici mawk in, ei le ei pen thupha ngah khawng kici pong mawk e maw a taktak a. A mi nuamsa thupha ngah i taktak, ei le ei kicawng ngiangngia kul lo ve. Min hihte innkuan in hua nu hua pa thupha ngah sam, hampha sam ei, hong kici ding hi zaw ahi ve. Tua hi ciah ei pen bel ei mite bang diakdiak a refugee tawh mi gam leitak, leitung gam tuamtuam a pilna tawh zong hi kei lo. Ka ci nuam Pasian thupha hi kei bel ci nuam hi keng, Pasian thupha hi lo hi a cin ci hi tuan lo kei maw. A mi gam lei refugee tawh i tun khawng thupha ngah minam khawng kici pah lel lan maw kei maw. En tua zong zaza man khol kei tam cih huai maw. In tua hi leh tam gen nawn kei ning, tua tawh kisai debate khawng om kha le maw. A lungkim lo zong an khat om thei ding ahi ciang. Tua hi leh kuate mi hampha, kuate mi nuamsa, kuate thupha ngahte kici hiam cih tawh kisai dah. Dena Piancilna a lian 30 a neu 13na li-ah ei ve maw. Hih nu pen a taktak Jacob in ah a ngaih khol lo ei ve, a ngaih lohpi a sungpa in ah ana kitensak ei ve. Tua in ah Jacob in it vet lo. A hiang Leah in tang nei ve maw, tang neih ciang amah a tang ta nei tawp ta. Tua hi tak ciang a, tua a ta neih ciang a, Jacob in maipha ngah kisa nawn lo ahih ciang a, a nasemnu, a ta deih lai ciang a nasemnu tawh Jacob a zi dia pia in ah tapa nihna ang neihna pen kua hiam cih tak ciang a Asher ei ve maw, dena i cih pa. Hih Asher hi in ah tua pen bang hang a hih min gial tua hi ciang bang hiam cih leh ka lungdam mahmah hi ci ei ve, tua a neih tak ciang a. Bang hang hiam cih leh tanute in thupha ngah nu hong ci ding uh hi a ci hi ci. In, tua hi leh leitungah mi nuamsa, mi hampha, thupha ngah i cihte pen a lungdam mite hi mawk hi lo maw guai. Aina, a lungdam thei mite hi ziau lel ei ve. A lungkim theite. Cihnopna, hihna bangbang tawh lungkim cih ciangah khantoh nopna lungsim nei lo cihna lam hi zaw lo maw. Ki-ap ding, Topa tungah ki-ap ding, khanto ding, nasem ding, bawl ding. Ahi hang Topa tua bangah i hihna tungtawnah, i hihna khempeuh ah Topa comprehend ngei lo ding, a lungdam thei mite pen thupha ngah mi hi a ci hi ziau mawk ei ve. Ka lungdam mahmah hi ci mawk ei ve. Tua ta a neih cianga Leah in maw. Bang hang hiam cih leh tanute ci hi, ZSV sungah nupite dena in cihna, numei dangte ci mate, thupha ngah nu hong kici ding, hong ci ding uh hi a ci hi ci mawk ei ve. Tua ahih manin dena i cih mah banga thupha ngah mi cih khawng pen ei le ei kipiak tawm hi lo in ah, mite in thupha ngah ei cih, tua mite muhna tungtawn ei thupha ngah mi hih ding pen tua i lungdamna a kicinna in ah thupha ngahna hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tua hi leh mi lungdam theite, thupha ngah mi ahi zongin ah mi nuamsa, mi hampha i cihte pen kuate hiam cih tawh kisai in ah Lai Siangtho, tuni bel Lai Siangtho tampi hong sim ning in ah damdam in gen ning ei. Late nambat 144, tang 1, tang 15na, B-na ah, kuate pen thupha ngah mi a hiam, mi hampha hiam cih tak ciangin ah, Topa pen Pasian a a nei mite in, Topa pen Pasian a a nei mite mi hampha ahi uh hi. Late nambat 32, tang 1 pan tang 2. A thupalsatnate kimaisak a, a mawhnate a kikhuhcipsak mi in mi hampha ahi hi. Topa in khialhna a suat loh mi, ama lungsim sungah khemna a om lo mi in mi hampha ahi hi, ci. Tua ciangin ah Rom a lian 4 a neu 6 pan 8na ah, a neu 6na hong sim ning. Gamtatnate kihel loin Pasian in midik a a sim mipa in thupha a ngahna thu David in hih bangin a gen hi. Tua ahih manin ah thupha ngah mi, mi hampha, zan nitakin zong siamah nun gen in ah, leitungah thupha ngah mi, mi hampha, mi nuamsa penpente pen kuate hiam cih tak ciangin ah, Jesu Khazih Honpa le Topa a a um a sang pen, a sangte pen mi nuamsa, mi hampha, thupha ngah mi hih theihna hamphatna a kingah ahi hi. Topan minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah leitungah thu um mite sangin ah a nuamsa zaw ding, a lungdam zaw ding, ahih kei leh thu um mite sangin ah a hampha zaw pen leitungah kuamah om lo ei ve. A taktak a maw? Tua hi ciangin ah mi hampha penpen ka hi hi ing ci sin vua guai, hehpihna tawh. Mi hampha penpen ka hi hi, Jesu hangin. Mi nuamsa penpen ka hi hi, Jesu hangin. Thupha ngah pa, thupha ngah nu ka hi hi, Jesu hangin. Tua ahih manin ah lungdamna thu a um a sangte sangin ah a lungdam zaw ding, a lungkim zaw ding pen leitungah kuamah om lo hi ci-in ah a gen nuam hi hi. Kuate mi hampha hiam ci-in kidong leh, den a ci Pasian minam a, Topa pen Pasian a a nei minamte, a mawhna a kikhuh ci, a mawhna a kimaisak mite, lam khat pan piangthak mite pen thupha ngah mi, mi hamphate hi ci-in ah, Lai Siangtho tungtawn ah mu thei hi hang. Tua hi leh a zomah mi nuamsa ahih kei leh mi hampha thupha ngah mi i hih theih nadingin ah bang kisam hiam cih tuate nuntak dan gen nuam ing ei. I Lai Siangtho sung Late nambat 1 sungah a lut hi lehang in ah, hih Late nambat 1 pen a thulu ah bang hiam cih tak ciangin ah midikte le migilote lampi kici hi ve. Tua in ah tang 1 pan tang 6 dong i etsuk tak ciangin ah, midikte le migilote thu a zuih lampi ci ahi zongin ah tua dan uh ah hong omsuk pah lian hi. Tua ahih manin ah, mi nuamsa, mi hampha, thupha ngah mi theih nadingin ah midikte lampi zuih lohna, midikte lampi zuihna, migilote lampi tolh lohna hi ci-in ah a gen nuam i hi hi. Tua ahih manin ah mihingte in ah lungnopna a tuamtuam kizong ei ve maw, a takte. Lungnopna, lungdamna i ngah theih nadinga lampi tuamtuam zanga kizong tek ei ve. Thu um lo mite in zong, tua ci leng ka lungnuam inteh, en i mawhsak mawk hang amau lungnopna zong mawk e, zong hi mawk e maw. Tua ciang thu um lo mite in ah thu um mite zong biakinn khawng i paipai gim lo ei le, gim lo ei le, Nipi ni um khinkhian lel lo a, a cih khawng thu um lo mite in haisa mahmah ding e maw. A hiang ei pen biakinn i pai ciang bang ci a, gimna hi lo in ah bang ci, tawldamna hi zaw mawk hi ven ei a na maw. In tua hi ciangah lungnop nading lampi a tuam tekah kizong e. Tua hi leh midikte, mi nuamsa dingte in ah lungnopna a zonna lampi le, midik lote in ah lungnopna a zonna lampi ci-in ah i gensuk nuam hi. Mi nuamsa i cihte in ah, hih kei zat sung pan sim ning in ah, Lai Siangtho hehpihna Late nambat 1 tang 1 nang suak, nong suaksak thei uh dia lawmte. In hiah, ZSV pan nong suaksak uh dia hehpihna tawh. Ken simsuk ziau ning maw. Mi hampha in migilote lamlahna zui loin ci. Mi hampha ahih kei leh mi nuamsa in ah migilote lamlahna zui loin ci. Tua hi leh midikte in ah a zuih lampi um, migilote in ah a zuih lampi um ahihna i Lai Siangtho tungtawn in ah kimu thei hi. Tua hi leh migilote tolh lampi bang hiam cih tak ciangin ah Paunak a lian 4 a neu 14 pan 19na kikal sung i et tak ciangin ah migilote tolh lampi pen nambat khat siatna lampi hi ci. Nambat khatna siatna lampi, nambat nihna khuamial sunga lam pai hi ci tua. Migilote paina, migilote tolh lampi pen, siatna, khuamial ahih kei leh siatna lampi a zui hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tua ahih manin amau i zuih lampi, migilote zuih lampi i cih tak ciangin ah lam khat panin ah amau i upna, amau i biakna, amau thupi a sak theih tua gennopna hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah, Pasian um lo hi a ci ziau khawng a, a awlmawh khol lote huh vaisiang vitvet e maw. Um lo ci ziau lel, biakna zong nei se lo, zuih zong, a thu in zuih khat teitei bel nei sam, tua vaisiang ziau e. A hiang tapidaw cin mi pawlkhatte maw. A tapidaw cin ah a Jesu kua hiam cih la teltak lo, pianthakna bang hiam cih la thei lo, a Lai Siangtho la awlmawh lo, a thunget lah awlmawh lo cih khawng. Tua dan mi tampi tak ki-om, tuate pen bel bang lampi hiam a zuih ci leng, a thu in ah biak a nei lo hi lel mawk e maw, a taktak a maw. Tua hi-in ah midikte lam, migilote lampi cih tak ciangin ah amau biak, amau thupisak gennopna hi ve. Ya, migilote lamlahna zui loin ci. Midik, mi hamphaten maw, amau lamlahna, tu-in ah migilote, migilo cih tak Pasian um lote in ah amau lam a lak ding khat nei ve. Tua a lamlak pen kua hiam i cih tak ciang Satan nungzui e maw, a taktak a. Amau zuih pen gilopa, zuaukhempa, mawhsakpa, tuapa nungzui ahih tak ciang amaute sep zong pen thu hoih la hoih peuhmah a lungtang sung om lo ding e. Tua ahih tak ciang a tuni-in ah bang gen nuam hiam cih tak ciang, migilote kua kimakaihsak hiam cih maw, amau zuih bang hiam cih tua i lungngaih dingin ah thupi ka sa hi. Tua ahih manin ah mi nuamsa ahih kei leh mi hampha i cihte pen, tua migilote a kimakaisak, migilote a makaih, tua a dang pasiante bia lo a nungta Pasian, a thuman Pasian, khuavak Pasian, a tang Pasian, tua a biate hi ci-in ah a gen nuam hi hang. Topa'n minthanna ngah ta hen. Tua ahih tak ciang a, na thudot kua hiam tu laitakin ah? Na sia kua hiam? Na biak kua hiam maw? Na Pasian kua hiam cih pen tua tuni-in ah a thupi mahmah hi ei. Khangnote bang tun, na crazy mahmah uh zong mi um ding e maw? Tuate kuate hiam? Thu um lo mite bangzah ta a piang, bangzah ta a minthang zongin ah amau crazy vet kei vo. Tua hong gen nuam ing ei. Paikhialh cih taka paikhialh nai pah lele tua maw? In, tua hi-in, tuni i nuntakna sungah bangzah taka i biak, i upna lam khat pan i upna hi ve. I upna hi-in ah, tua i upna bangzah thupi hiam cih tak ciangin ah, mi thupi i sak, thupi i sak tawh kisai mahmah in ah, Lai Siangtho sungah bang gen hiam cih leh, Thuhilhsia a lian 7 a neu 5na sungah, mi khat in ci, mihaite lasak a zakna sangin mipilpa taina a zakna hoihzaw hi ci. Tua Tedim Bible sungah bang gen hiam cih leh, mi khat in ah, mihai khat in ah pahtawina laksak sangin ah mipilpa'n taina pen zaknop hoihzaw hi ci mawk ei ve. Tua ahih tak ciang a, lam khat pan ah Satan in ah thupha a lom a tang a hong khiatsuk sangin ah, a nungta Pasian in ah na gitna lohna tak ciang a, a kisam zui a thu hong hilh kiaukiau pen nang a dingin manpha zaw lai a ci mawk ei ve. Topa'n minthanna ngah ta hen. Late bang sung liam, Lai Siangtho mun tel lian keng in ah, David kumpipa mah hi ci bang aw, a bi ka telkhial le Topa'n maisak hen la. In, Topa aw, misiate in ah kei hong huhsak ken la, hong panpihsak ken la, miphate hong vuasak in, ci se maw? In bangzah ta manpha hiam cih leh, Satan i hong it penpenna le Pasian i hong muhdah penpenna pen, Pasian hong muhdahna, Pasian i hong deihsak lohna pen teelhual zaw lai hi cih suak ve maw? Tua ahih man tuni i nuntakna sungah, bang gen nuam hiam cih tak ciangin ah, tua migilote in ah amau i zuih lampi, amau i migilote lamlahna i zuih loh ding pen tuni in ah tha a kipia nuam i hi hi. Paunak a lian 13 a neu 20na sungah bang gen hiam cih leh, mipilte tawh a kithuah, mipilte tawh a kithuahte pil ding uh a, mihaite tawh a kipawlte kisia ding uh hi, ci mawk ei ve. Tua ahih tak ciang mihing pen, a lauhuai mahmah bang hiam cih tak ciangin ah, Lai Siangtho in zong dahsak penpen. Tu-in ah biakna khawng tu-in ah Pasian thu i zak khak bangzah ta hampha hiam? Naupangte bang a taktakin ah biakna nei lo khawng om leh amau nu le pa nung zuizui pong le na a taktak a hong pianthak uh ciang bel a lungdam huai mahmah. Biakna khawng nei lo lel ding, nu le pate zong biakna nei lo lel, suakta taka om lel ding. A en uh biakna nei lo, a en uh hon khat mi tampi tak om mai ding hi ei. A lauhuai dan maw? Tua ahih tak ciang i kikholhpih pen nakpi bangzah ta thupi hiam cih ka cih nopna a ol lam maw? a ol lam vive a kingaihsun e. Tua hi cianga i khanglui paunak sungah bang gen hiam cih leh, lamphei bang ci ta palang, lamphei tawndah kuam om lo ci e maw? Mihing pen a ol lam, a ol lam vive. Tua ciangin ah Lai Siangtho sungah zong bang gen hiam cih leh, Mate a lian 7 neu 13 pan 14na kikalah, kong tanzau le kong kawcik um ei ve maw? Kong tanzau pen mi tampi tan tot nuamsa lua in ah, a hiangin ah a tawpna bang ci, siatna tung hi ci. Kong kawcik ah mi tawmno khat bek pai in ah, a hia tawpna nopna mi ci ei ve maw? Tua hi in ka cihnopna tuni-in ah na zuih lampi na up, tu laitak na uppa kua hiam maw? Na uppa kua hiam, na laimna kua, thupi na sak kua hiam? Tua in ah nang i lam tawp nading pen na zuih lampi in ah, na upna in ah nang pen ni khat ni ciang nuam na sak ding le nuam na sak loh ding, mi nuamsa na suah ding le mi nuamsa lo na suah ding pen tua ni ciang ah kitel ding hi ci-in ah a gen nuam hi hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. A nihna ah, mawhneite lampi ah ding lo a ci. Nambat khatna, i zuih lampi maw? I zuih lampi, i zuih lampi cih tak ciangin ah i biakna, i upna, thupi i sak. I crazy khat zong suak ve maw? Tua ciangin ah, hiah, nihna, mawhneite lampi ah ding lo. Lampi i dinna maw? Tu-in ah i dinna gen nuam hang ei. I dinna cih tak ciangin ah, bang gen nopna hiam cih tak ciang, i zongsatna khawng e. Na zongsatna, tua kei leh na gamtat zia, hih lo a na um, hih lo a na um zawh loh gen nopna hi ve. Na dinna, na kingakna zong mai hi ve. Tua hi in tua hih munah hih lo a i um loh theihnate pen bang hiam ci-in ah tua kigen nuam hang ei. In pawlkhatte bang bel, hih lo a um loh theih tampi tak um ci ziau ni maw? In tua hi in, tua hi leh hih mawhnei mite in ah hih lo a om loh theih pen, hih lo a om loh theih maw? A hih nop hamtang pen bang hiam cih leh, mawhna bawl lo in ah um thei lo hi ci. Mawhna khat teitei bawl lo a um thei ngiat lo. Migilote, amau i dinna maw, amau i kingeina sehna suak ve maw? A hiang, tua leh a langkhat ah midikte in mawhna bawl nuam a sa dia. Midik hihna pen, mi nuamsa hihna, mawhna bawl peuhmah nuamsak lohna pen mi nuamsa hihna hi ziau lel e. Topa'n minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah, tua Zangkong a huaisi founder pa kua hi ta, Doctor Zong Mu ahi na. Ama i David Zong Mu maw, ama i tettipan, a tanu i khen, a tanu i tettipanna bang gen a ngaih ciang, a pianthakna zato inn sung pan ahi ve. Tua hi in, ni khat a mitang, mi lutang nga bang a sat khap kei leh ihmu thei lo ci liang hi vaw. Tua ahih ciangin mawhna bawl lo a om thei lo. Tua zah dongah mi a kisia hi e. In tuni-in ah ei zong a taktakin ah a mi lu zong va sat kham sam kei mah ni a, a hiang i lungsim dan ta bel mi ngawng bangzah vei i bantan tam. Nainganzi uk pawl bang bel mah a lah lutang bangzah vei na tuancil tam maw? Tua dan hi hei guai, i lungsim en gamtat khiatna bekbek kimu ai, i lungsim ah i puak limlim zong. Tua maw, tuate pen a kingei a diak in ah pawlkhatte bang mi gensia lo a om thei lo cih khawng zong maw. Tua zong ngeina khat ah a kina hi lele. Aina, gentehna mawk in ah mi thak khan kikhawm dih ci mawk ni in ah, inn tun cia kikum ngai tu nia, tua pa tua nu cia peuh kikum ngai ngai pong mawk in ah, a hoih lohna gen cih bel hi sam kei a maw. In ka cihnopna, i zongsatna, i zongsatna a hoih lo maw. Na zongsatna a hoih hiam, a hoih kei hiam tua pen nang le nang na kisilhtel ziau lel, tua kithei ziau lel ni cia. Tua ahih ciangin i zongsatna a hoih kei leh, i zongsatna a hoih leh ei pen mi hampha mahmah kihi ziau lele. Sia Zem Pau Pu in ah bang gen hiam cih leh, na mawhna hang hong kigensiat leh zong heh din ngaihsun ken ci. Bang hang ci, nang a mawh hi ve cin bang na mawhna na hihna hong kigen hi ci. Tua ciang tua leh na mawh lohna hong kigen leh zong heh se ken, lungdam lel in ci. Bang hang hiam cih leh nang i hih lohna pi hong kigen ahih ciang nang tua amah i upmawh banga nang hi lo lel na hih ciangah na lungdam ding hi ci ziau e. Tua pen hamphat cihtaka kihampha hi ziau e. Ahi na. Tua ahih manin i Lai Siangtho sungah hih mi nuamsa, midik i cihte in ah, a neu 2na, Late nambat tang 1 a neu 2na sungah bang gen a, ahi zong ama nopsakna pen bang ci, Topa thukham sung hi a, ama thukham sun le zanin lungngaihngaihna hi ci mawk ei ve. Migilote nopsakna bang, mi gensiat khawng nuamsa lele. Mi thupi sim loh khawng nuamsa e maw, midik loten. Salomte pa lo i hih manin nuam hang ei maw, Topa tungah khut bengna pia ni. Ahi ngiat din Topan thupha pia hi no maw. Tua ahih manin ah tuni midikte nopsakna, nang nopsak nading, kei nopsak nading bang hiam i cih tak ciangin ah, Late nambat 63 tang 5na, Topa kammal simna a gen hi in ah, ka hinna in guhngek le sathau a ne bangin a lungkim ding a, lungdamna muk tawh ka kam in nang hong phat ding hi, ci. Nopna sakna, na zongsatna Pasian kammal simna i leh, tua Pasian kammal, Pasian thu khat kuakua in gen zong a, tuni in ah ka laisai tuni ka kikhop, ka laisai tuni ka Lai Siangtho sim, tuni ka la ngaihkhak, ka theih nopnop Pasian in hilh mawk hi lo maw ci a, tua na Pasian kammal thu na lungngaih tak ciangin ah, tua na ngahkhak pen guhngek le sathau a ne bang lungkimna piang hi ci mawk ei ve. Topan minthanna ngah ta hen. Tua bang guhngek le sathau a ne kha bang lungkimna a ngah ngiat dingin ah Topan thupha pia kim ciat ta hen. Keu vang lak leng Lai Siangtho simsim hang zong tha kingah, taya, leitungah taya haw siam pen a haw hang zong tha ngah lo lel ding em maw. Keu vang lak leng a thugente i mawhsak mawk a, ei na keu photphot ih ciang a maw. A hiang ei nel peuh leng lah leitungah thugen siam lo pen khat a gen hang zong a lem hi ziau lele. Tua pen damna, lungdamna hi to ziau lele. Tua ahih manin ah na zongsatna bang hiam cih a kigen nuam hi hang. Rom laikhak lian 12 a neu 2na sungah, hih leitung mite gamtat bangin gamta kei unla ci. Dena migilote gamtat bang gamta lo. Ina, na lungsim uh thaksuaksakin na kikhel un. Tua hileh a hoih, a sanuai, a kicing Pasian deihna bang ahi hiam cih na theitel ding uh hi, ci. Topan minthanna ngah ta hen. Tua thu nihna, na dinna, na dinna cih tak ciang na zongsatna, ahih kei leh nuam na sakna bang hiam cih tuni in ah a lungngai pha dingin ah Topan thupha pia kim ciat ta hen. Gual thumna, mi zahko ci ngiat hi a, hi a. Nambat khatna migilote ci maw. Nambat nihna mawhneite lampi ci. Nambat thumna mi zahkote tutna ci. Hih tutna cih tak ciangin ah Lai Siangtho siamte in bang gen hiam cih tak, hih tutna cih pen i lungsim puakzia hi ci e. I attitude maw. Kawk pawlkhat te bang attitude. I attitude maw. Ei lungsim puakzia, ei mindset maw. Tua a gennopna hi ci mawk ahi ve. Tua mi zahkote i lungsim puakzia pen bang hiam cih tak ciangin ah, Lai Siangtho Paunak a lian 9 a neu 8na sungah, ahi zongin ah, Paunak a lian 14 a neu 6na sungah, ahi zongin ah, Paunak a lian 29 a neu 8na sungah i et tak ciangin ah, Tua mizahkote lungsim puakzia pen thu kihilh thei lo i ci mawk ahi ve. Amau lungsim puakzia maw? Tua ciangin pilna mu zo ngiat lo hi ci a lungsim un maw? Pilna mu thei ngiat lo. A kha mit uh tawh ngiat suak ve maw? Tua ciangin khuapi sosak hi cih taksa buaina piangsak hi mawk hi ve. Tua hi ciah hih mizahtak, mizahkote tutna, mizahkote lungsim, tuate lungsim puakzia in kihilh thei lo, a kihilh thei lo lungsim nei, a kihilh thei lungtang, a kihilh thei lo lungtang nei, pilna lungsim nei lo, tua ciangin siatna a piangsak lungsim bek nei hi ci-in Lai Siangtho sungah kimu hi. Tua ahih manin ei thu um mite nuntak zia ding ahih leh, tu-in kum thak ki-apna mi tampi tak nei ding nei ve vua. Kei zong nei. Na neih uh pen ka hauh zawk nading, ka dam zawk nading, ka level khan nading, ka gawn zawk nading ahi phial zong maw? Tawmkhat ka gil a thep zoh nading ahi zongin, te ka gil a puak zoh deuh nading, ki-apna tuamtuam nei kha ding nei ve vua maw? In, tua khempeuh pen a taktakin kua ding ei ta? Nang phattuam nading vive ei ve. Ahi na, ei phattuam leng Topa zong a minthang ding sam ven, belcin uh cia kimelh dai in maw? In, tua in thu um mite lungsim puakzia ding pen, tua mizahkote lungsim tawh a kilehbulh to lianlian ding hi ei guai. Tua i gen toh maw? Midikte le migilote lampi hi ngiat mawk ahih tak ciangin, mi nuamsate le mi nuamsa lote, mi hamphate le mi hampha lote, thupha ngah mite le thupha ngah lo mite gamtat dan a kilamtang na telkak dih uh a, hong saikak to den kei ve. Tua hi in, bang gen nuam hiam cih leh, tua mizahkote lungtang sungah, amau lungsim sungah kei cihna lungtang bekbek dim e. Kei nopsak nading, kei phattuam nading, kei minthan nading, kei lawhcin nading, kei khualum nading ahi phial zongin, tua kei cih lungtang vive, midang ading peuhmah khualna lungtang nei lo, kei cihna lungsim bekbek neihna hi ci-in gen nuam hi hang. Tua ahih ciangin thu zong kihilh thei vet lo e. Pawlkhatte bang thu hilh leng, ei pawlpi sungah bel om kei e. Ei thugen ngai vet lo, amau gen bekbek ngai, amau gen nop teng bek gen suk ziau mawk e. Tua ciang taisan ziau hi lai ve. Bye bye kici hi lai e. Khat veivei Facebook tung khawng gen thei lai uh ei. A zong ki-awi uh sa ing. Salomte bel pa kei ei maw? In ka cihnopna, ei thu, amah le mah i lungsim tua mizahkote pen a lungsim puakzia uh bah kisia lua mahmah, mial lua mahmah ahih tak ciangin pilna lungsim nei lo, buai nading bekbek, bangci le mi ka buaisak tam maw cih lungtang bekbek nei ahih tak ciangin ama lungsim kuamah ii thuhilhna a lut thei ngiat lo lungtang hi ci mawk ei ve. Tua bang lungtang a nei lo dingin Shalom pawlpi mi a neu pen a lian pen dong Topa'n thupha pia kim ciat ta hen. Ei thu um mite lungtang ding. Korintu laikhak masa a lian 2 a neu 16b-na ah Paul ci hi ngiat ei. Eite in, zui vua leh, eite in, khat nih, zui pha vua, sorry. Eite in Khazih lungsim i nei hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Philippi a lian 2 a neu 5-na hong zui vua hehpihna tawh. Jesu Khazih lungsim puak bang note sungah om ta hen. Tua ahih manin ei thu um mite pen kei cihna lungsim um lo dingin, Khazih lungsim bang hi ta guai, kei cihna khempeuh bangci hemkhia. Ama ading, mite nopsak nading, mite suahtak nading, mite nuntak nading, ahih nak leh piak ngam loh, piak nop loh, sep nop loh, thuak ngam loh, thuak nop loh cih bang a om ngiat lo. Tua hi. Khazih lungsim maw? Midikte lungsim puak ding. Rom a lian 12 a neu 10-na sungah, Unau banga ki-itna tawh khat le khat ki-it kingai mahmah un ci ei. Salomte, nungak tangvalte zong ci ni ei. En i ngai hang a man la ngai lua ci leu ci la man zel ve maw. Unau banga ki-itna tawh khat le khat ki-it kingai mahmah un ci. Nang sangin, zui vua hehpihna tawh, nang sangin midangte pahtawi zaw in. No met nading bek ngaihsun loin midangte ading zong ngaihsutsak un. Topa na thakin thupha hong pia kim ciat ta hen. Thuciam, hih pen thuciam thak thu-um mite ding bek hi i cih khak zenzen leh thuciam lui sunga mi siangthote neih lungtang zong hi ei. Job in ah, Job a lian 23 a neu 12na sungah bang gen hiam cih leh, keimah in ama muk pana thupiakte ka taisan kei a ci. Pasian kam pana, Pasian kam, Pasian muk pana a thupiakte taisan ngei keng ci. Ka kisap an, tua pumpi an maw, ka kisap an sangin ama kam pana kammalte thupi ka sa zaw hi ci. Topan minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ei thu-um mite lungsim puakzia ding, midikte lungsim puakzia ding pen mi nuamsa nuam a, thupha ngah nuam a, mi hampha ahi nuam khempeuh hi i lungsim puak ding pen na ci le na sa vaisan na kha vai thupi sak zaw ding. Na leitung pumpi san na kha pumpi thupi sak zaw ding. Nang vai sangin ah Pasian vai, midangte vai thupi sak zaw ding hi mawk ei ve. Tu lamlam ciang tua innkuan tentan kipiakna khial hi bel a ci hiat keng in ah, innkuan thupi mahmah, ei zong thupi mahmah, innkuan hoih ding zong thupi mah in, ahi hang selfish lungtang a lut khak ding pen khatvei lau kik e maw? Ka cih ciang amau gen khial hi a ci hi keng maw? A taktak Lai Siangtho in hilhna in ah bang hiam cih leh ei vai sangah Pasian vai kin zaw ding ci ngiat hi. Ei sang midang, ei dang, ei vai i kin mah banga midangte vai zong kin ding ci ngiat mawk e. A telsiam dingin Topan thupha hong pia kim ciat ta hen. Midikte le migilote bel tu laitakin noteng lakah bang et a kithei lo e, tala kei midik, kei a piangthak cia kisuangsa pai hi lo maw, kaih cia maw? Na mel bang uh en le a gilo tata ho dik mel thei zawzop lai a maw? A gilo mel tata bang uh dik zawzop thei lai ding e. Tua bel ke i om maw pong ye. Aman le la, aman le la, okay na ci le lon la. Tua leitung pen midik le midik lo pen et ziau kikhen thei lo e. Tua hin leitungah tuni-in ah a huampin leitung en vo guai. Khat veivei midik lo i cihte pen a lawhcing zaw khawng tawh kibang mai e maw? En tua hi-in ah ka gen nopna ah leitungah zong mi nuamsa i cih ciang thupha ngah mi, mi hampha i cih tak ciang thu-um lo mi khempeuh sangin ah zong pil zaw pah ding, zong siam zaw pah ding, zong hau zaw pah ding, na khempeuh a khupnilh mang ding cih dan lian ah i ngaihsun le bel tua bel zazang man lo thei maw? In, hih pen midikte le migilote lampi, mi nuamsa Pasian tate le Pasian ta ahi lote a kilamdanna pen i Lai Siangtho simna en suk len ah amau zuih lampi pen bang ei ta, khuamial lampi ei ve maw, siatna lampi ei ve. Tua ciangin ah mimawhte nopsakna pen mawhna bawl lo a um theih lohna hi-in ah, tua ciangin ah bang hi lai hiam cih tak ciangin ah mi zahkote i tutna ahih leh amaute lungsim ahih leh kihilh thei lo, siatna bekbek ngaihsun, angsung khualna tawh kidim. In tua angsung khual ahih ciang zong hanciam zong a lawhcing tampi tak om e. In, a hiang langkhat panin ah ei thu-um mite le ei lampi pen khuavak lampi hi a, na hoih sem ding hi hang a, Pasian kam ah Pasian thu sungah nuamsa ding hang a, ei vai i kin mah bangin midangte vai zong a kin ding i hih mah bangin ah, Tua pen leitungah sathau le tui banga nang pen cia leitung mitmuh tawh gualzawhna lawhcinna a kikhen theihna mun zong om inteh, kikhen theih lohna mun zong om inteh. Tua tawh kisai inah i lamtawpna hi a thupi maw. Tulaitak paikhiatna sung thungen paiten thei dihteh. Egypt gamah Israel mite kum 430 sung um ei ve. In kum 430 sung a paikhiat ma ciangciang uh pen tua leitung Pharaoh i mite, tutpau le thu um lo mite pen thu um mite i to khong le hih zawsop pen maw. A hiang tua amau Pharaoh i khut sunga umna pa a suahtak, a thu taktak, amau lampi taktak, a Pasian taktak uh hong kilat ni tak cianginah Egypt gam sungah gimna nam 10 teng bang Israel ten tuak kha lo hi. A diakdiakin tapa sihna khong gan, tacil sihna bang peuhmah tua lian ei guai tuni inah i nuntakna sungah. Kei ka ut bangbang ka gamtan Topan lah mapai nang pe lele. Ka pau ek hang tua dan ka hiang Pasian dan pe se kei cih tawh. Tua tawh i kalsuan khak le tu lian inah Pasian sial nek zong bang thei bang lo thei. A hiang i lamtawp ding um hi mawk ei ve. A telsiam nin Topan thupha pia kim ciat ta hen. Tua ahih manah Lai Siangtho simsuk nin tua tawh mansak ninah. Den ciang nekkhawm sunga sak dinginah kama gen zaw hi lo cih maw, tua Topa min phatna a baihsan um ninah. Tua leh midikte le migilote lamtawp ding hih i Lai Siangtho a neu 4na pan sim ning ei. Aw, a neu 3na pan. Midikte maw, mi nuamsate pen koici hiam cih leh gun gei-a, gun tui gei-a a kisuan singkung bang dinga a gah un gai inah a tehvul lo inah a sepna khempeuh a lawhcing ding hi ci mawk ei ve. Tua ciang migilote ahih leh ci, huih mutkhiat ansi tawh kibang uh a, tua ahih manin migilote thukhenna ah ding lo ding uh a, mawhneite midikte kikhopna ah a ding kei ding uh hi. Bang hang hiam cih leh Topa in midikpa lampi thei a, ahi zongin migilopa lampi kisia ding hi, ci. Topa in minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin tuni i nuntakna sungah ka tawpna penpen dinah bang gen nuam ka hiam cih leh, ken khat veivei hih Kawl Lai Siangtho sa mengala kici ngiat hi. In ei a bel thupha, mi nuamsa, ham mi hampha cih kibang kawikawi pian lel inah, in thupha sangah a thuk zaw a gen nuam hi ngei. Mi nuamsa cih, mi hampha cih pen thupha ngah mawkmawk sang a zong a sang zaw a ci nuam kei ve maw. Tua hin thupha ngah khempeuh dena kong gen Solomon bang pen a taktak thupha ngah mahmah hi ve. A hiang hih cin en leng mi hampha hi khol lo em maw. A taktakin maw. Job bang pen a thu inah en le inah thupha ngah khol lo tawh kibang ei ve. A hiang mi hampha mahmah, mengala nei mahmah khat hi lele maw. Tua hin tuni nuntakna sungah 2026 kum sung Topa thu, midikte lampi zui, migilote lampi zui lo inah, mimawhte lampi ah ding loin, mi zahkote tutna a tukhawm lo dinah Topa in mimal kim thupha hong pia kim ciat ta hen. Lungdam ei, hehpihna tawh upate hong pai inah. Khawm. A nei na tate ka hihna uh a thakin ah thupha hong pia ta in. Midikte nopsak, midikte zongsatna sungah, nangma deihna sungah a zongsang dingin ah nangmah in na tate thupha hong pia kim ciat ta in. Midikte, mi nuamsate, mi hamphate, thupha ngah mite i lungsim puakzia bang ka deihna uh a thakin hisak ta in. Nong itna, nong hehpihna kicing hi ci lungdam thu ko-in, sihna pan a thokik Jesu Khrist min suangin thu ngenin lungdam takin ka zangkhawm uh hi Topa Pasian aw. Amen. Jesu in keima hong itna, keima hong tatna dingin ah, singlamteh gilo hong thuakna, kammal gen zo hi lo. Hong itna kam gen zo hi lo. Hong itna kam gen zo hi lo. Jesu in keima hong itna, kammal gen zo hi lo. Ka nuntak tawntung nang itna, na pindana a hong thuakna, lingki phanlukhu hong khumna, kammal gen zo hi lo. Hong itna kam gen zo hi lo. Hong itna kam gen zo hi lo. Jesu in keima hong itna, kammal gen zo hi lo. Pasian kiang hong thumsak Topa, ama sung ka ngah lungnopna, ama sih hang hong piak thupha, kammal gen zo hi lo. Hong itna kam gen zo hi lo. Hong itna kam gen zo hi lo. Jesu in keima hong itna, kammal gen zo hi lo. Hong nai ciang ka ngah lungdamna, launa kihel lo tawldamna, ama hang lam etna a pha, kammal gen zo hi lo. Hong itna kam gen zo hi lo. Hong itna kam gen zo hi lo. Jesu in keima hong itna, kammal gen zo hi lo. Lungdam a ngei le, upaten hawm laitakin ah, a ngah kha pak lo khawng om le hehpihna tawh no le no tuplak un ci i gen nuam a ngei guai. Ngah kim gai hang mate. Ai ve, ngah kim gai le nuam a ngei le. Hih moh pen a tua lam a neu zaw lam a mei maw? I khut sungah a baihsa in ah nek theih dingin ah koih tek dingin ah Topa min tawh a kigen hi hang. I Topa Jesu a kilehhek ding nitak in ah an lum lai in ah lungdam a koh khit ciangin ah balkham a, hih in ah note adingin ah hong kipia keima pumpi ahi hi. Kei na hong phawk nel un ah na ne un a cih mah bangin ah i Topa i phawkna in ah lungdam takin ah zang khawm ding hi hang. Lenggah tui dawn thei dingin ah a baihsa in ah hawm tek ding hi hang. Tua mah bangin ah an a nek khit uh ciangin ah hai zong la a, hih hai sungah om lenggah zu in ah keima sisan tawh kikipsak Pasian thuciamna thak ahi hi. Hih bangin ah na dawn cimin ah kei na hong phawk nel un ah na hih un a cih mah bangin ah i Topa i phawkna in ah lungdam takin ah ki-apna tawh zang khawm ding hi hang. Mipi i vekpi in ah dingto in ah, Nuam ung Jesu a cih Topa min phatna nei in ah, tua khit ciang thungetna le thupha piakna tawh tuni hunte a mansak hi ding hi hang. Nuam ung Jesu, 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 nuam ung Jesu. Halleluiah. 2026 kum a dingin ah Nipi ni masa pen na tate nangman hun nuamtak nong zangsak a, a patna pan a tawpna a dong nong tonpih manin ah lungdamna thu kong ko uh hi. Tuni in ah Topa Pasian aw, hih lai munah kong pai laitak un ah nangma min tawh ka kipulak uh na kammalte hangin ahi zongin, nangma min phatna ka saknate uh hangin ahi zongin ah, ka piakkhiatnate uh, ka thungetnate uh hangin ah, nangmah kong itna uh, nangma thusuh nuam ka sak semsemna uh, nangma thu ka lungngaih nop semsemna uh hi thei dingin ah, nangmah in ah na tate thupha hong pia kim ciat ta in. Tuni in ah hih lai mun ah kikhawm mimal khat ciat tungah ahi zongin ah, online pan kikhawm mimal khat ciat tungah ahi zongin, i Pa Pasian ngitna thupha, Tapa Jesu Khrist hehpihna thupha le Kha Siangtho ompihna, tonpihna thupha khempeuh in ah tu le a tawntungin hong om den paisuak tawntung ta hen. Amen. Lungdam ei, Topa thupha.